Профессионалон къабазы архайджытимӕ ӕрныхас кӕнын, фӕлтӕрддзинадӕй сӕ фӕхай кӕнын, уымӕй уӕлдай ма хи зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы уыд ӕрвылазон ӕркаст «Лидер в дошкольном образовании», зӕгъгӕ, уый радон къӕпхӕн. Фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр. Сарӕзтой йӕ ӕвдӕм хатт. Сӕ тыхтӕ бавзарын бафӕндыд дыууын дыууӕ хъомылгӕнинаджы. Ӕркаст дыууӕ къӕпхӕнӕй арӕзт у. Архайджытӕ бацӕттӕ кодтой презентаци «Моя педагогическая инициатива», зӕгъгӕ. Сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уымӕй уӕлдай ма жюрийы уӕнгтӕ фӕрстытӕн дзуапп дӕттынц. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны разамынд куыд зӕгъы, афтӕмӕй конкурсы архайджытӕ кӕд нырма ӕрыгӕттӕ сты, уӕддӕр сӕм хъомылгӕнӕджы фӕлтӕрдзинад азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Ӕркасты кӕронбӕттӕн уыдзӕн ӕстӕсӕм апрелы. Дзӕуджыхъӕуы ӕвзарӕн къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ архайдзысты республикон мадзалы. Как и любой конкурс. Ацы ӕркаст хъомылгӕнджытӕн рӕзыны фадат дӕтты. Конкурсты куы фӕархайӕм, уӕд раргом кӕнӕм нӕ хуыздӕр ӕууӕлтӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты кусджытӕн ацы мадзал пайда у.